Tango života. Stihove napisala i govori Slađa Kjurik. Ponoć je plesala tango, koracima sjete što na jesen miriše, a noć se umivala kapima zalutale kiše, kad smo se dotakli pogledom koji se nikad ne briše. Bili smo kao zvijezde daleko, a opet tako blizu. Ljubile su nas noći i prolazile kao kapi sreće u nizu. Splele su se svjetlosti i tame, tvoje i moje duše. Nestale su sve naše tuge, a srce je gradilo mostove koji se nikad ne ruše. Naše su ruke bile iskrene ljubavi gladne, prstima od meke svile grijali smo noći duge i hladne. Život je otplesao tango na melodiju sreće, a sad sve češće pleše dugim koracima tuge. Ali kad god mi dotaknu lice zalutale kapi kiše, osjetim da si blizu, pa lakše živim i dišem.